Et Nico Rosberg avec la Mercedes qui lui a permis d'être champion du monde de Formule 1 en 2016. Les deux voitures sont là au pied de notre cabine de commentateur. La Mercedes et la Williams seront utilisées entre 12h40 et 12h50 par les Rosberg, le Félix et Nico dans une séquence qu'on doit appeler